Arctic Circle Race-imi ajugaaniullutik unammisut aatsaat taama sukataartigaat. Peqataasimasullu 160 kilometerimut tamaviaarsimaqisut Sisimiunut ippassaq tikipput. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kommunimut aqagu qinersissaagut. Qineqqusaarnermilu Facebookikkut oqalliseriaaseq sakkortusinnaasarnera allaallu inuttarsiuarpalaartarnera Avannaani qineqqusaartumit isornartorsiorneqarpoq. Kujataanilu allagartarsuit qineqqusaarutit aamma serlersaarfigineqartarnerat qineqqusaartut ilaasa aamma ajornartorsiutigaat. Qaasuitsup Avannarliup kommunalbestyrelsissaanut qinigassanngortitut ilaata Facebookikkut qupperneratigut ulluni kingullerni sakkortuumik oqallittoqartarpoq. Tassa oqallinneri taamatut politikkikkut saqqummiussinerni peqqarniittumik qisuariarfigineqartarput. Qineqqusaartut taama Facebookikkut akeqartorneqartarsimapput. Oqaasii piluffigineqarluni kusananngitsuni immaqa toortajoorneqartutut pissusilersorfigineqarlugu taraajartuni oqariaatsit taraajarneraanerit salloqittaarinninnertut inuttarsaanneqarnerit taakku tassa nittartakkamik ersarittorujussuusarput. Facebookikkullu qisuariaatsit ilaatigut sakkortusinnaasarsimapput. Tunngaviusumik politikkernerunngilaat taanna. Taamaattumik annerusumik tiguneq ajorpakka ilai peqqarniilluinnaraangat soorunami tujorminartarput. Naa, ukua nutaaq. Allagartarsuit qineqqusaarutit serlersaarfigineqartarnerat kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittut ilaasa aamma kingumut misigeqqippaat. Uanga imminut assersuutigissaguma, nivinngaasueqattaaqaalerama, assinnik. Piiarneqaqattaarpoq ullut tulleriit. Taava nutaanik taarseqqittarpakka ilaalu nunamiit nivinngaqqittarlugit. Qineqqusaarutit assitaasa serlersaarfigineqartarnerat qineqqusaartut maluginiagaasa aamma ilagaat. Tassa ajoraluartumik qineqqusaarnerit tamaasa taamatut pisoqartuaannarpoq. Tassa ilai malunnartumik arlaannik kuerarneqartarsimapput taamaalilluni kiinnap ilusaa allanngorluni kusananngitsumik pineqartarlutik. Facebookimilu pisartut uterfigeqqilaariarutsigit. Facebookimi oqallinneq inuttarsiuivallaaleraangat qineqqusaartup naammagilerlugu oqallinnermut peqataajumajunnaartarpoq. Matuinnartariaqartarpakka politikki pinnagu inuk pillugu ajorsaarinermi sammivilimmik akiuinnartut pissuseqaleriaraangata. Kulturimik oqaatsinik oqaluttuarisaanermillu Ilisimatusarfimmi adjunkt Rosannguaq Rosing ualigaa Qanoruumi maani pulaartigaarput. KNR TV-kkut oqallittoqartillugu amerlanertigut torersumik politikki eqqartorneqartarpoq. Facebookikkulli oqallinnerit oqallinnermi sakkortunerusinnaasarluni. Sooq taamaattoqarnersoq aperigakku ima akivoq. Skærmip tunuani toqqorsimalluta eqqartuigaangatta, imatut oqaluutsilluta allaanerusarami taava inuit ilaasa taanna skærmimut toqqoqqanertik atornerlullugu oqaatsisuulluunniit annittaramikku. Facebookikkut isornartorsiuisarneq ajornanngippallaarpa? Ajornanngippallaarpoq. Aamma suli ilinniaratsigu una Facebookimi oqallinnermi atuineq. Aatsaat ukiut arfineq-pingasut missaannaat Facebookeqarnikuuvugut. Taava suli ilinniaratsigu qanoq tassuuna oqallissanerluta taamaammat ilaasa taanna ataqqinninngippallaarneq ilaatigut atugarisarpaat. Uanga imatut oqalugikkit, oqalugissuugut kisianni taanna ajornarneruvoq. Ja, tassani immaqa inuit isummaminni annissinissartik sapernerusaramikku. Taava kisianni nittartakkatigut oqallittarfinni sapernanngitsinnerusarlugu toqqaannaq isiginnginnatsigu taanna oqalliseqaterput. Taamatut sakkortuumik oqallittarneq qanoq kinguneqarsinnaava? Imatut kinguneqarsinnaavoq assersuutigalugu ullumikkut meerartagut amerlasoorujussuit Facebookeqarput. Malinnaasarput inersimasut qanoq imminnut oqaluunnersut, politikerigut qanoq imminnut akersuunnersut. Aamma taakku meeqqanut ilinniutaasarput. Meeqqat taava isumaqalissapput taamatut pissuseqarneq akuerineqassasoq. Kommunalbestyrelsimut qineqqusaarnermi inuit ataasiakkaat annertuumik aamma pineqarput. Tamanna qanoq kinguneqarsinnaava? Imatut kinguneqarsinnaavoq soorlu immaqa qinersisitsitassaminnik annaasaqarsinnaaneq ima politikerit amerlalaartut imminut uparuartaqattaangaatsiarput Facebooki atorlugu. Tamakkulu qinersisartut soorunami aamma malugissavaat. Qinersititsinissamut una politikkikkut oqallittarfik Facebookimi assut atorneqarpoq. Assersuutigalugu Facebookimi Kalaallit Nunaanniittut 37.000-tiuppunngooq Facebookillit. Tassuunalu qinersisartut katersorniarneqarlutik. Tassanilu immaqa oqalliseriaaseq ilaannikkut kusananngitsoq atorneqartarluni. Immaqa kinguneqarsinnaalluni qinersinernik annaasaqarsinnaaneq. Una inunnik ajuallatsitsinissaq qaninneruvoq taamaalilluni? Tassa qaninnerusinnaavoq apeqqutaalluni qanoq oqallinneq ingerlanneqarnersoq. Una tigussaasunik oqallisiginninneq aallaaviuppat immaqa taanna avaqqunneqarsinnaassagaluarpoq. Tamanna pakkersimaartinniarlugu qanoq iliortoqarsinnaava? Aallaqqaammut immaqa tigussaasunik uppernarsaatinik atuilluni oqallinneq. Imaanngitsoq tusagarsuinnarnikkut oqallinneq. Eqqarsaatigissagatsigu aamma meerartagut amerlasuut Facebookeqartut. Meeqqat Atuarfimmi Facebookillit amerlasuujupput aamma eqqartortarsimassavaat inersimasut qanoq Facebooki atorlugu oqallinnersut. Taamaammat aamma pakkersimaartariaqarpoq oqallinneq kusanartumik ingerlanneqassappat. Rosannguaq Rosing, una oqallinneq nunatsinni kisimi kusananngitsumik ingerlanneqarpa? Tassa taanna nunarsuaq tamakkerlugu taamatut ingerlarpasippoq. Una Facebooki aatsaat 2007-8-kkunni atulermalli suli ilinniaratsigu tassuuna qanoq pissusilersussanerluta. Inuiaqatigiit allat soorlu assersuutigalugu Amerikami qinersisoqaqqammerput aamma tassani takuneqarsinnaavoq qanoq oqallinneq kusanaatsigisumik ingerlanneqarsinnaanersoq. Taava maaniinnaanngilaq, nunarsuaq tamakkerlugu aamma taamatut ingerlarpasippoq. Rosannguaq Rosing, qujanaq aggersinnaagavit. Biana Bjørnsdóttirip tammarneranut toquneranullu attuumassuteqarsimasutut pasineqartoq angut inuusuttoq sapaatit akunnerini qulini pasineqareerluni maanna pasilliutaasunut sutigut tamatigut pinngitsuutinneqarpoq. Angutip illersuisua Ørnstein Ørn Elverson Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq tallimanngormat nalunaarfigineqarsimalluni taamaasilluni pasilliut kingulleq suliariniarunnaarneqartoq. Islandimi politiit qaammat ataaseq qaangiuttoq aalajangerput angut iperarniarlugu sulili pasilliuteqarlutik. Nassuiaatigineqarpoq pasilliuteqarnikkut angut illersugaasinnaasoq. Politiimi arlaatigut peqquteqarlutik suliaq pillugu ilannguteqqikkaluarpanni illersuisoqarnissaminut taamaalilluni periarfissaqalermat. Maannali tassa inatsiseqarnikkut pasilliinermut tunngasoq kingulleq angummit inuusuttumit peerneqarpoq. Tasiilami alianarluinnartumik arfininngormat pisoqarpoq. Niviarsiaraq arfineq-marlunnik ukiulik biilinik aporneqarluni arfininngormat ajunaartoq Tasiilami politiit nalunaarput. Niviarsiaraq sisuukalaarummik sisutilluni biilinik aporneqarluni ajunaarpoq. Taama alianaqisumik pisoqaqqinnginniassammat Tasiilami politiit biilertut mianersorluinnarlutik ingerlasarnissaannut kaammattuuteqarput. Taamatullu angajoqqaat meeqqatik illoqarfimmi pinnguassatillugit mianersoqqusisarnissaat kajumissaarutigineqarluni. Tasiilamik politikommissæri Mathias Larsen tusagassiuutinut taama allappoq. Aasianni arfininngormat Avannaata Qimussersuanngorniuttoqarnerani saattuneersoq Edvard Samuelsen Qimussersuanngorpoq. Edvard Samuelsen 40 kilometerit ingerlanermini atorpai 1 time, 31 minutsit 39 sekundillu. Sivitsunngitsoq tassa 12 sekundit qaangiummata tulliulluni Ikerasaarsunneersoq Thomas inuusuttoq apissippoq. Sukkaniunnermi nummer 3-nngorpoq saattuneersoq Anton Street. Aappaagu Avannaata Qimussersua Ilulissani ingerlanneqarumaarpoq. Angut aapparminik toqutsisimasutut pasineqartoq ulluni 16-ini tigummigallarneqartoq Nuummi politiit paasissutissiipput. Nuummi Dronning Ingridip aqqutaani Saanatårnini arnartoqungasoq sapaatip akunnerata naanerani nassaarineqarpoq. Tamatumunnga atatillugu Nuummi politiit toqutsisoqarsimasinnaaneranik misissuipput. Suliaq toqutsisoqarsimasutut suliaraarput, piareersimasut pisortaat Carl Sværd oqarpoq. Nuummi politiit suliamut tunngatillugu misissuinerminni Danmarkimit nakorsanik toqusunik misissuisartunik ikiorneqarput. Politiit sapaatip akunnerata naanerani misissuinerminni aappariit najugaqarfigisaasa sanilii apersorneqarput suliamilu uppernarsaatissarsillutik. Taama piareersimasut pisortaat Carl Sværd paasissutissiivoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat. Colombiami nunap annertuup sisoornerani inuit 250-init ikinnerunngitsut ajunaarput. Meeqqat 43-nik ikinnerunngitsut ajunaarput, inuillu amerlasuut suli maqaasineqartut AP ilisimatitsivoq. Nunap sisoornera illoqarfimmut Colombiap kujataata kippasissortaaniittumut Mocoamut kingunerlutsitsinerpaavoq. Illoqarfik Amazonasimi kuussuit pingasut akornanniippoq, sialussuarneralu pissutigalugu kuussuit qarsutsipput. Yo vengo por aquí en busca de unos familiares. Desafortunadamente no tengo noticias de ellos. Maanngarpunga ilaquttakka ujarajortarlugit. Ajoraluartumik suli tusaqanngilanga, assut nikallungavunga maani Mocoami ajunaarnersuaq annertungaarmat nassuiaruminaappoq. Magnitud de esta pérdida de Mocoa. Ilaqutariit 300 missaanniittut ajunaarnersuarmit sunnerneqartut angerlarsimaffiillu ikinnerpaamik 25-t najugaqarfigineqarsinnaajunnaartut Colombiami Røde Korsip nalunaarutigaa. No sabemos cuántas van a ser. Inuit qanoq amerlatigisut suli nassaarineqannginnersut naluarput. Suli ujaasivugut. Siullertullu oqaatigerusuppara pisumut alianartumut eqqugaasunut uummammit pisumit tamatta Colombiameersugut misiginneqataagatta. Silap pissusiata allanngoriartornera silarlorujussuarneranut nunamik sisoortitsinermut pissutaasoq Naalagaaffiit Peqatigiit Colombiami qullersaat Martin Santiago naliliivoq. Parisimi arfininngormat festivalertoqarnerani ikumatitaqqaartoorujussuarmat inuit 18-it ikilerneqarput. Ikumaartitsinermi ikummatissaq gasolin atorneqartoq mianersuaalliortoqarnerani qaartoorsimasoq AP allappoq. Parisimi upernarnera nalliussiniarlugu festivalimi ilaatigut Parisip borgmesteria peqataavoq. Qaartoorneq ajutoornerusoq politiinit nalilerneqarpoq. Colombiami ikiaroornartoq kokaini 6 tonsi Spaniamut anngiortumik nassiussassanngorlugu poortorneqarsimasoq Colombiami pisortanit arsaarinnissutigineqarpoq. Kokaini umiarsualivimmi Barranquillami containerinut poorlugu Spaniamut eqquteriarneqartoq tuniniarneqarsimasuuguni iluanaarutaangaatsiarsimassagaluartoq illersornissamut ministeri tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Y que realmente reciben un golpe muy, muy grande, porque este es un cargamento que a precios de España Usingineqartoq Spaniami akigitinneqartut malillugu tuniniarneqarsimasuuguni 200 million euronik isertitsissutaasimassagaluarpoq. Arctic Circle Race-imi ajugaaniullutik unammisut aatsaat taama sukataartigaat. Peqataasullumi 160 kilometerit tamaviaarsimaqisut Sisimiunut ippassaq tikipput. Angutini trinngorniuttuni sekundit marluinnaat aalajangiisuullutik. Martin Møller, Martin Møller! Martin Møller nunatsinneersoq Arctic Circle Race-imi kingumut ajugaasuuvoq. Arctic Circle Race 2017-ilu ima eqqaamassavaa. Det er som et af de hårde år. Den første dag var der rigtig meget nysne, og Sukataarnarnerpaat ilaattut eqqaamassavara. Ulloq siulleq apisaqattaaqqammermat aputeqartorujussuuvoq sivisuumik ilungersunartumillu apuunniapiloornarluni. Silagissivorli seqinnilerlunilu issittukasiullunili. Kisianni tassa aput arriinnarmat ilungersunarneroqaaq. Canadamioq Thomas Keselowski toonngorluni tikippoq. How was the race for you? It was tough, yeah. It is toughest race. Sukataarnaqaaq, unammersuartitsinerit sakkortunersaraat, pingaartumik ulloq siulleq apivoq, aqqullu apummit nutaamik qallerneqarsimammat ilungersunarpoq. Ullumi aamma ippassaq unammersuarneq nuanneqaaq, pilluaqaangalu Sisimiunut tikikkama, aqqullu ullumi tamaat nuannisarfigeqaara. In Sisimiut and I enjoyed. Angutini trenngorniuttuni sekundialuit kisimik aalajangiisuummata tikittarfimmi isumaqaqqaartoqaraluarpoq nunatsinneersoq Frederik Petersen trenngortoq. Unammisaatalu tikilluaqquaa. Han indhentede dig. Ja, det var ærgerligt med de der 10 sekunder, tror jeg. Aap, ajuusaarnalaarpoq sekundit 10 missaat siulliummat, kisianni pitsaanerugami tassa taamaappoq. Frederik, anguat qanoq ippit? Pikkunaq, qanoq oqassuunga, napparsimava aamma ullut tulleriit. Ilimaginngikkaluarukku. Nukissakka tamaasa naggataava. Ajo. Nuanneq. Unammeqataasarnerni una ukioq manna qanoq eqqaamassaviuk? Sakkortunerpaatut. Ulloq aamma siulleq ingasakkami. Sequmiilluta sequmikkatta. Ulloq siulleq pikkunanaarneqarpoq, ilinnut qanoq ippa? Det var mega hårdt. Jeg Ulloq siulleq ilungersunarsimaqaaq, ajaappiama illua napivara, imertitsivimmilu siullermi ajaappiami allamik 20 centimeterimik naannerusumik taarsertariaqarlugu ilungersorsimaqaanga. Ullulli ingerlanerani naatsorsueqqissaartoqarneratigut paasinarsivoq Martin Lindgren sekundinik marlunnik siuttuulluni trenngortoq. Arnani 160 kilometerimut Camilla Borutova Canadameersoq ajugaasuuvoq. Uiloq Slettemark toonngortoq, Canadamiorlu Ilona Kiabai trenngorluni. Awesome. Nuanneqaaq, pilluaqaanga ullut pingasut naammassigakkit. 2015-imi peqataaninni ulloq kingulleq unammineq taamaatinneqarpoq. Taamaammat maanna pilluaqaanga ullut pingasut naammassilluarmata silaginnermillu. Tikittoqaraangallu ilaqutaasut quttasertarneri assut alutorsaataasarput. Arctic Circle Race-imi peqataasut angusai tamakkiisut ACR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Arctic Circle Race 2017 pillugu aallakaatitassiaq KNR TV-mi pingasunngorpat aallakaatinneqarumaarpoq. Tassuugu KNR TV-p studiaani toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut. Kommunimut qinersinermut atatillugu partiit siulittaasui apeqqarissaarfigineqassallutik. Kalaallisut nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut, danskisullu nalunaaqutaq qulingiluanngulerluni tanneq qulit. Tamakkuupput Qanoruumi ullumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.